Witam was wszystkich, hop, w kuchni. Dożyliśmy takich czasów, kiedy w niektórych regionach prędzej idzie wygrać w totolotka niż kupić w sklepie drożdża, bo drożdże. Bez to trzeba się jakosik radzić samemu. Pokażę wam dzisiaj, jak się je narychtować w domu. Co nam do tego potrzeba? 2 uważone kartofle, 3 łyżki niepasteryzowanego piwa, najlepiej jakby ono było jeszcze niefiltrowane, no ale grunt, żeby było niepasteryzowane, żeby tam te wszystkie bakterie jeszcze były dryny. No i łyżeczka cukru, no bo te nasze bakterie lubią się też pojeść. Trzeba to dobrze posztampować, a najlepiej by było to zblendować. Nie skorzy, weźcie to do jakiej większej krauzy i za 3-4 dni baje to fertig. Są jeszcze też insze metody na domowe drożdże, ale to już przy następnej okazji. Czwartego dnia zdało mi się, że już te nasze domowe drożdże są fertig. Trochę sam to urosło, jakże to tak wonią prędzej i otwarzysz ta krauza, to aż tak zrobiło psss. No, trochę się tam tego gazu nazbierało. No wonio to można jednak trochę inaczej jak te kupne drożdże. Obejrzymy co to z tego sam wyjdzie. To powinno styknąć na kilo mąki. Obejrzymy, dowiecie się co mi też z tego wyszło.